Kini gadi gedu darshan miklea ban ipliang subai pi barok seketuk kubor mentah ke jarmit. Chon pasi kubor gibamnya ni pek cuai mat bakong san. Melongkam miklea ya ke curtain raiser naga bentah kan North East India Infrastructure Summit and Exhibition Arajar Real Hamigde House, New Delhi. Tuj daki hajar ngut ha lom ti ujir ban saki yak jing lek niam khaddu yak sim sat jong ke hima sora. Kejing penungkam naga bentah ke doktor kerengya Cikmat au menteri khidmat kerja ba wailat miki shelah. Menjur ke Presiden Draupadi Murmu ya kejing penkiu ha kejing don Kinong Bishar ha Supreme Court nak lai plai ngut jak lai penyongut. Bat penkup burung baksan bor sulai kenhun kithe yelak kai football Gelumpering Sports Club hadian kejing ora jongki yak nam ladu ha Gelumpung balapnya da Keselong Sports Association. Mentang ni pajwa cari kubor nak keleng kejelah. Kesorkar jelah kelepelong ya ke curtain raiser naga bentah ke North East India Infrastructure Summit and Exhibition Arajar Real Hamigde House, New Delhi. Kebapun pa ke jing kiu stat jong kayo kekot jong ke jelah bat ke jing penhe ya ke jing tei. Menteri rang ba ke jelah Konrad ke sang mau lepen pa ke lentia jong ke jing elang ba da ka bakdo ba kayo kekot jong ke meklea ke lakiu arsha ha kisan snam ha ke ba ke jing pe tengka ke lakiu sao sha nadu usnam arjar khat pra ulop pengsan ikirukom sengkam sengjam ke baklan jong ke jelah kijung berselur ya kinong betengka bat kijung benhe ya ki jingte thamai jong ka IT Park sembut kongsan usan je jaju sekretari ketna donor ulai ro ya kijung lenti jong ke meklea da ke babatai ya ka kum ke jelah ke baki ustad tam da ke jingkiu ke bakhat lai hadu khat sao na ke sispa. Is happening at the right time is because the overall environment, the overall ecosystem, all of these factors makes the timing of this particular summit absolutely perfect. The government of India and rest of the country and Northeast is now ready to actually receive it, take advantage of it and create value for everybody out of this. Daki hajar ngut kelia tuj ha ulum ti ujir ban sakhi ya kejing nek nam khaddo ikas im sat yar timais im balak khlat no jong ka hima sora ka balabu ya ka basa jong ka ha kejing tep support nadu balak khlat no ha ka spotrik unai wing si hajar kendai spa kendai pesau ya kejing nek nam layalam lupa im maremdor sim rengkat ki menteri bala penlonggat kum ki an riti dostur kasim saat bamenta kami im koslimais im rengkat ki bahing basam ki khon ki xiu ki le sementa ha ki jing le nyam ki bekentup ya nya ka krem ya ki jing duai ya ki jing le nyam tenrai bat ki jing sei ya ka basa ban pendep ya ki jing le nyam ha ki jing keren jongka kasim saat koslimai ki kentu ya ki im lang salang ban penek pesa ya ki riti dostur jong ki long shwa man shwa kat bau pe maremdor ulapan pau ya kejing sungu da ka bakhot ya kejing pendap ya kejing leknyam kum kejing yarap jong ublai kani de kadang kong kari orang jong malam ki belum yang hadu tat kani sini banila ban ra sini ka bata ka dia un pendap yang bet ka basa ka jong khoi ka basa jong i jong i yar tibai sim jong sim sat bila kelan aduk stem sebab besar de mentang lah kenjok siapa nanti ke balai pu ars nem drum nai te pondrong nanti po ke cakap nanti rum ni kum kayang hingi sudah yo masih bisa ni komen kamar ke jingwan sakhi jongki wan dan bertalang mo kani ke por ke sni kamtam ke bokodor ke so le se ka cukur kuble mo nadok ki le right le snong le hima jendon ka jongki maybe bla bla se kene ke se kalau kepa nak leng ke yang ni so
min ai khu cái sikap de e bai ki khatam ba la sakin por bang Menteri Kakot Kekia Mbak Wailan Mikisla lupun tip sekilat Thai Kubor bagar kom thungkam ya ki doktor kebakan thup ya ki jing tho examen bat ki interview kanang ya chakman aba penpa holor ki jing duna ki doktor ha ki community health center bat ki primary health center uba shla ulong bak tenat platengka lam menjor ban penmi nadu hadu sispa samput ligi kam doktor da ke basu ai kontrak ulah kedau bak sinjam banengkong jong tenat Kakot Kekia kalong ban lum ya barok ki doktor bala penyesok rengkat bat arpui ngut ki bedang sya susah thung temai wat la ki don ki ba la kentaj ya ki kam ha ki jakan nang kendong halor ke jing penkela ya ka bon ubak selau la penpau ba ke jing kren kadang ya chakmat bat kandon kam ban ya mer jungmut bat ketenat an hagan ni gelas ni le hudi te mut kam melu mala kam hapo ar phawi ar pha mut ko ki wan te kita le waro hi himi de appointment de posting ki tangkaten mut sa sopa je mut dau kan mut ki wan join ni pha ka jing e ki yong i to bon sen hi man de yo rural posting man yo surat cengai surat la dem yo cesor yo cetau te hai tu to bon dam no join te kam man katte ni pha dang ni sisiar si posting ki dapat je den kate ka Miklaya BJP hapok kecinglam Ustaz Presiden Urikmanji Momen kalau penolong yang kecing yalang duai banyo ya kecing suk bamjukut na kementar kamesim jong Reverend Vumthang Sitlau Reverend Kai Golun Lawam baru pastor Pau Golan Sitlau kani ka jingilang duai balayalam da Ustaz Vice President keseng ubak kraubok lang sayaw moj kalau penai jengmot halor ke kubor jong Yesus Kristus phang kecing bat kecing map kum keduai nak bentar ke perthai ke belah syak tak ha ke jing shun bat jing thombor unong ai ketien rang ba ke parti ba Maria Hom Kharkrang ula kentu ya ki khot ba kin duai man kasngi nak bentar ki pat ba ke Manipur da ke penremjur ya ki kam thombor ke bang ya kum ki kam prunar persya ya ke long breu man breu Aqidah as a party, we are a secular party. We respect all religion, we respect all the community, and let us continue to do that. And I would urge upon my other friends also from the non-tribal community, from Hindu community or Muslim, whatever, you also please partake together with our religious festival. Not in that way, we will learn to respect each other better. Each one of you, I know you pray to God every day. Please spare a moment with the people of Manipur. They are suffering, they have suffered for too long a time. We have seen children being murdered. I think so that is unacceptable in a country like India. Keumsning People Front UPF kepada keseng bahalang keba IT ban Kersan ya kilong yeng ke beduk kala IT ya kawe ke yeng ke bedang Sushna Thmai sya ka kong Jenny Mary Lepang na kesenong umsau nong kharai ke bahap hapo keumsning constituency ya kani ke yeng la IT da chairman ke UPF Dr David Lengdo bat General Secretary uba Kit Dorias Khar ha ke jingdon lang kinong elam ka thang kit khot ke UPF bat kinong mi khmat Jong Kribhoi Area Welfare Association da ke jing sngo komen ke kong Jenny ke pen pau ya ke jing sngo ya ke seng da ke bapen kan mau ya ke jing kiba ke yeng ke sem jongka kelamat kat bakadang sa ke yeng berit ke belajar ratai kala batai ya kate ke jing le kum ke jing kerku bat kala ai kublai ya Dr Lengdo bat kit khot jong ke UPF ke bela kersan ya ka Dr Lengdo ha bakren se ki pat ba ulong ba ya kane ke jing tmu lala banlong leng ba ke jing trelang bat ke jing kerku ublai Ketika por, ketika lemak kabangin aingu ublai dan ki rokom aingu lembaki emak jeng cing sokmen bat dan ru cing sosi Henry hak ni por nega klemat karong i kong Jenny Mary Lapang ketika klemat ketika momen kabapi pen aingu ublai pemengiru ibril ilayat dengan basibun kita gejing balang tengi snow bala ino yangi tengi snow ba mdan ba itu syu yangi tengi snow baka snong gala kentaj yangi ka emlang salang ga sarkar gala yangi iklet no ba thai kmat pat show play bo play umju ino bo play udon kibrio kan ai namta jongpi
Ke National People's Party Women's Front Umroi Block kala penlong ia ke program Post Mother's Day Celebration Arajat Rio Hador Bar Hall jong kesnong Umroi dok berthi halor ke pang pedeng Mothers the Silent Pillars of Society. Kini kejing lang laya don lang dah ke MDC kenongshken ke Kongres Mary Kharpuri kum ke kongsan bat kiwe kiri orang ba lapun ku buram ya ki katu ke nengot kilong kemi bat ki samla ki belanok senyang ya kathan ki basya pun ku buram ki kintup ya idaya kemen talang ibawan ha ke top 20 ha ke eksamen SSLC ke embos i kerpang soyong bayo ya ke nam best boxer ha ke miklia boxing championship Arajat Rio betchwa da pi karsono bawan sakmat ha ke eksamen CBSE Arajat Rio i kerpang walang inong ruai bas sedang kiu bat i mi snow harembai inoi lekai am wrestling ha ke state bat national level ke kongsan ke Kongres Mary Kharpuri ke layro ya ke NPYF Umroi Block ka bala itu ya ki jing nok senyang jong kilong kemi bat ki jing job jong ki samla kan thei Umroi Block bahkan ken mau ya ki kene ki bala pelong brio ya ki khon ki kti ki jong ki bala ya lam lenti ya ki khon ki jong ki hadu kane ka ilmat pad hadu kane ka kata kule shibon ne bi kilong kabe sha ki bedo na kane kapor kilong kanno tam ka jing sno sarong ka jong aro kabe kilong kame kabangan saki pide bantep bade ublay ubakar shan bor ya bi habaro ki benta mentai ni pas ki kubor na keleng ka than stay lam mi ngi kinong thiet bat kinong khai ha ka ti kilamat ya ki jing e namar ba ka dor jong ki mar ba kongsan bat ki johor kala keu ha kini kisingi baladam ka jing keu dor kala ta ya ki long yeng ki basam jing e ha ka be dai bat ki jing jing sap paman ka singi kat ba kinong khai kile thu ba ki jing di kala hiar namar kinong thiet kala penduna ya ki jing thiet ki nong pet thu ya ki yeu ki hat ha ka than kala batai ya ki jing e ha ka jing penbiang mar bat ki jing long jong ka yom kila bandan benta ha ki jing kiudor da ka bawer ya kilat kilenti ban penbej ya kidor bat ban pensting ya ki jing khia jong kinong thiet Menteri Rang Ba ka Assam Himanta Biswa Sarma ulale jingo ya ka Sudar Chanale ka bade ka regional headquarter jong ka Rashtriya Swayam Sevak Sangh hadien ba uhe ka RSS umohan bhagat lawan poi ha na hojai ka jingle jingo ka lalong ka jing kren ka bakongsan ha ka te ka jaka jong ka RSS ha ka than ka wan ra ya ka jing penlai jing mot chaphang ki kam jong ka seng ha Assam Mentang ini pasi kubor na kalengkari. Lala ban pelat na kejingja aksiden kebasir ke ne dang step agapor kumbasan arpo AA hakaba kabi one coach jong korel Tiruvananthapuram Hazrat Nizamuddin Rajdhani Express kala kemding kensan ha jaka sange rel ke badan hapdeng ka Luni Richa bat ka Vikram Garg Alot u PRO jong ka Ratlam Railway Division Mukesh Kumar lapentikna bakamsem ladon kanu jingja basmusi kinong penya jong ka tenat rel ki lale mardor da ka penlip no ya boarding ka penya so bat kani ka benta ka besyak ta bat penkria suk ya baro kinong let nang wan sem ladon kanu jing mensah pedeng kinong let nang wan ne kinong tray Ketenat rel kalau betah ban penlong ya kejing tok kit alor kene kejing ja plu ding. हमारा जो ओएचई तार डैमेज हुआ था हमने रिस्टोर कर लिया है। अब ये 3 टावर वैगन से हमारे ये जैसे ही विक्रमगढ़ आलोट पहुंचेंगे हम इसका ब्लॉक पुटअप करके इसको जो है प्रॉपरली ओएचई चार्ज कर देंगे। जो ब्लॉक हमने अभी लिया हुआ था वो कैंसिल कर देंगे, फिर ट्रैफिक रिस्टोर हो जाएगा। सारे यात्रियों को जो है सुरक्षित इसी स्पॉट पर उतार लिया गया था और उसके बाद जो है दोनों कोच को सबसे पहले बाकी ट्रेन से अलग किया गया था ताकि आग और आगे ना फैले। कोच अभी लूनी रिचा स्टेशन पे रखे हुए हैं और उसको फिर फॉरेंसिक
टीम भेजकर जांच करवाएंगे, उसके बाद फिर उसका फर्दर आगे का मूवमेंट देखा जाएगा। Ka Presiden Draupadi Murmu kala menjur ban penkeu yak jingdon jong kinong bisar kayeng bisar Supreme Court na kalai pulai ngot cha kalai penyongut klaim da Kenya Chief Justice Jong Kari India lengba ka jing pemnai ka Supreme Court Number of Judges Amendment Ordinance arajar penreu katkum ka jing pentip ba la penmi dak tenat Law and Justice ka jing penkla ya ka an Supreme Court Number of Judges siajar kendai spaksan penreu la penkeu ya ka jing don jong kinong bisar hakayeng bisar bahakli do sa kalai prangot kentup ya Chief Justice of India. Mentang ini pai sagi kubor nakaleng ke pertai. Ke India kelap penremjur halor ki jinghiar thma badang shen halor ki jahat kit jingkit haga Strait of Hormuz da ka bakhot yaki kum ka bomla ban pedang ha ka jingyalang bakarpang jong ka UN Economic and Social Council u Permanent Representative ka India u Parvathan Nini Harish ulaang ba ka jing tmu ya kinong trei riu pat ba bat ka jing pentut ya ka jing laj loj ban ya kileng kamlong ka badai wa Harish ula banjur ya ka jing don kam ban yada ya ka boarding ha ka prothei bat ka jing ya bet jong ka jing penpoy yaki da ka bakadau ba jan si benta na ka san benta jong ka boarding ha ka prothei kai alang ba ka duriau Hormuz. Ka World Health Organization kala penna ya jing por jong knyang jing pang Ebola ha ka Democratic Republic bat ka Congo bat Uganda ka day ka benta ka bakerki ha ka jing ha ka kot ka khia jong ki pat ba ka blawan ra ya ka jing sokhia ya kiri ka perthei u Director General ka WHO u Tedros Adhanom Ghebreyesus u penna ya kene ka rai hadin balami ki kubor ba ki don palat lai spa angut ki bala suba bangat ya kate ka jing pang bat ki don prapu prangut ki blayam ka jing penbena ka pau ya ka jing ma jong ka jing pang bat ka jing don kam bandon ka jing trelang ha ka prothei bantel akam ya ka jing saprang jong knyang jing pang mentang ini paji kubor ya lek kai Menteri Sarkar bat ubolong ru MLA ke South Chalong ba san bor sulai ulapan kup buram ya ke kenhun ya lek kai football jong ki kentei kalum pering sports club hadin ba kleyo ra ya ke nam ladu ha kalumpung ya lek kai football ulapan ya dak Chalong Sports Association kani ke jing pen kup buram ka lalom lang ya kinoi lek kai ki coach kinong penya jong ke club bat kinong kersan ki ba lalek kemen halor ke jing job jong kani ke kenhun ba sulai ulai kublai ya ke ladu halor ka akor ke jing ai tilut bar ke jing lakai bha jong ka da ke bakdeu ba ke jing job jong ki lawan ra ya ke jing sarong am tang e kalum pering hanrei ya ke jala me khlaya hi barok kawai ke kenhon bat kinong penya ki penpa ke jing sngo buram halor ke jing ithu ya ki hadien ke ni ke jing ro yora ya ke nam la do Kat dengan dia benar, Lumpering Sports Club, Women's Football Team, kemudian tim Turki. Semula Putih, kebetulan pun ya ke football tournament, berorganize ke Nigeria Football Association, dan National Sport Association, apa puluh, but aku hadu kira yo yang champion, dan kira yang job percaya ke network, untuk bermain boleh bermain yang resmi. Kabasit, kabasay, kabasunat, kabakuku, kabagalayo, pendek yang ada long pending commitment. Kerman Foundation ha kajing trelang bat karang dejit United FC kala pelaj ya ke kensai season 2 kepada ke program ajing kai ke sistem ha ke football ha artificial turf jong ke East Gentle Hills District Sports Association ha Denchen Room ha kani ke sengi play laya don rengkat da Deputy Commissioner Manish Kumar kumu sembut kongsan badu MLA ubak Kerman Shela kumu kongsan harengkat kiwai pat kiriu pokmat na karang dejit United FC JHADC bat JEC
Hakan ke program keladon kejing penher ya ke balon bat kejing sendur kenhon bat kejing jet ya kinoi lakai. Meli ubak kermen cela ula pencelur dia palat sispa angot kinoi lakai ke belasak jet ban sim kebu ya kan ikalat dah ke banjur ya ke benta jong kejing nget halade bat kejing kersan jong ke bahi ngasam ha kejing seso. Once again, Alicia, your achievement is a proud moment for all of us. And One program ko kumusel ng PCAM player. Niti na ng PNP kumusel umati iklor yung kanilang tayo ko practice hindi wala sa po AEPG kata agata niyo tikanu donation kita. Hari itu kita nangai ko ujar dikhana Alicia kale extra ko. Dan kayo orang yung kansay, lani yung orang yung grassroots ko kaya dicingkai, kaya extra juga yung. Kaya ito pemang keluar kita pemang negeri. Jadi kalau kita kini cispa untuk kita translate kita juga dicingkai, lemah yung kansay. Guys kita beri penakam hoki kita, baru great citopi. Kalampung First Wayland Miki Shala Veterans Football Tournament kelakut no Hamadan juri selain cut waku jawai ha kaba ka kimus nyang kalapen rem yak mukla da ala kawai ha kajing lakai final ban yora ya kanam la do ya kan kalampung ka balapen long da ka NPP jawai block lapen pu pen peng da kajing yadon rengkat jong ba Hamletson Doleng Presiden Kemiklia Football Association kum ukong san ha kan ka sngi penha perda kladon lai teli kajing yakun Commission Compound lum keruang ka balawan balai da ka bajop san la not persya ya kami mentudu A kat ba ke Legends 11 ka bai lekai do MLA ubak kermen sela kelap rem ya kedup dai maya dasau la kawai ha ka jing lekai perlok harengkat u menteri ketnat sports ba wailat miki sela ka kimus nyang ke balong kal ladu kelayo ra silak san pho hajar tengkah kat ba kemukla ka bawan baar kelayo silak tengkah bat Commission Compound lum keruyang kabawan harga kerdan kebalai kelayo sanpo hajar tengkah rengkat ki trofi. Haba ajing keren hakan ga sngi ubah Hamletson Doleng ula pentik na biang halor kejing kular jong ka MFA ban kenti ya kejing lakai football hakeleng gejala meklea bat ulai ro ya ke rilum jantia halor kejing penmi ya kinung lakai ki baken sai. Lemba ke tournament ngi skem kamera tisho tuanya jong kamera pat jong pi naru breu wei bu hiara ko modan balekai berkata golong pa kada wai twan nam ta ka jompi wei pa wei tiga tentu an simi pro players ko kam sama subabat kya ya ka sab ko jompi kane ko ga challenge nam ta ju bon ki sama chi banang arpo kapra arpo president ro magine bangsen ya ka sports ko wei ka property ko ka jin jompi. Mentah pat ngini pe kejing lang jiman kesimneng hakeleng ki benta jong gejala. Hatura kejing kriak kelong 4 degree Celsius bat kejing shed kelong 4 degree Celsius kejing skam kau hau mentah kasing kelong nyupu pra nakispa kejing hap selap kelong kat pra milimeter. Haba pai pat hanong ba chelong kejing kriat kalong kat pra degree Celsius pat kejing shit kalong 4 degree Celsius kejing singam kau hau mentaga singi kalong nyupuwei na kisispa kejing hap sap kalong kat lai milimeter kat bahajawai pat kejing kriat kalong kat pra degree Celsius kejing shit kalong 4 degree Celsius kejing singam kau hau mentaga singi kalong nyupnyo na kisispa kejing hap slap kalong kat ar milimeter kandan kejing hap slap malah bat kejing tir uperthat haki babon ki bentah hatura shlong bat jawai coba benpoi sekepekut jong ketuk kubor ngi pep yang sesian ni kimat bakong san penlong kami kelaya ya ka curtain raiser na ka bentah ka North East India Infrastructure Summit and Exhibition Arajat Brail Hamigale House New Delhi tu daki hajar ngut halum ti ujir ban saki yang jinglek nyam khaduk ya kasim sat jong ka hima sora kejing penrungkam na kabenta ki doktor kadang ya cakmat ong menteri ketnat ke kot kia ubak wailat miki selah
munjur ke Presiden Draupadi Murmu ya kajing penkil ha kajing don kinong bisyar ha Supreme Court nak lai pelai sa ka lai penyongot. Bat penkut buram baksan borsulai ya kenhon kita lek kai football kelempering sports club. Hadin kajing yok ra jongki ya nam ladu ah kelempung balap penyat da Shillong Sports Association. Ti perlok katung nepoi sekebukut jong katuk bor jong minta ka janmit haduk bang Indonesia yang pi la sya kesni blai pi barok.